Witajcie! Zapraszam Was dziś na film o zimowym pudełeczku. Przed przystąpieniem do zdobienia pudełko opaliłam i wyszczatkowałam. Nie opalałam tylko środka wieczka, dlatego że tutaj będę przyklejała w dalszej części pracy papier ryżowy. Teraz na środku wieczka odrysowuję kształt ramki. Miejsce pod papier ryżowy maluję na białą farbą akrylową, a resztę pudełka maluję zieloną bejcą. Z papieru ryżowego wycinam jeden widoczek, a następnie przyklejam go do wieczka klejem do decoupage. Rameczka, której użyję do pracy, wykonana jest z dość śliskiego materiału, dlatego zaczynam od malowania jej podkładem. Zaplanowałam, że na ramce stworzę wzór drewna. Wymieszałam zieloną farbę z pastą żelową i taką masę nałożyłam na ramkę szpatułką. Następnie specjalną pieczątką, ruchem kołyskowym zaczęłam ściągać masę z ramki. No i niespodzianka, nie wyszło. Pomyślałam, spróbuję jeszcze raz, no i znów to samo. Uznałam, że nie będę się męczyć i postanowiłam narysować coś podobnego do wzoru drewna przy pomocy wykałaczki. Idealnie nie wyszło, ale w dalszym etapie prac nieco podmaluję, powoskuję i będzie dobrze. Z każdej sytuacji jest jakieś wyjście.
Kiedy mieszanka pasty żelowej i farby wyschła, zabezpieczyłam ją lakierem, a następnie bielę techniką suchego pędzla. Po wyschnięciu farby i kolejnej warstwy lakieru nakładam na rameczkę brązową pastę woskową. Doklejam do wieczka ramkę, a następnie dookoła niej dokładam jeszcze trochę pasty woskowej. Zasłaniam grafikę na wieczku i ochlapuję całe pudełko farbą akrylową. Następnie dokręcam uchwyt do pudełeczka. Z wstążki drewnianego koralika i sztucznej gałązki świerkowej tworzę coś na kształt chwosta. Do wieczka pudełka doklejam sztuczne gałązki świerkowe i zaplatam na nich kraciastą wstążeczkę w taki sposób, jak zaplata się wstążki na świątecznych wiankach. Na koniec dowiązuję do uchwytu mój chwościk. Gotowe zimowe pudełeczko prezentuje się tak. Jak zwykle listę produktów użytych do stworzenia projektu znajdziecie w opisie. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału.